Tuchun ni ah atu bantukin Hakha Sianghleiruun Siangngakchia Bu nih caholh le nunphung ni ah nan ka sawm caah ka lung tampi ai lawm. Kan upat hna. Tuchun hika ka phak tikah hin ka lai ngai. I Lai miphun hi kokek miphun kan si. Cu nih a sawh duhmi cu kanmah nih holh, ca, nunphung kan neih. Cu lawng si loin ram kan neih, fingtlang kan neih hna. Cu zawn te ruangah cun kokek miphun kan sinak kha a thuhnak, a chahnak, a thawtnamnak a rak si. I kokek miphun hna an sining zoh tikah hin miphun dang ai ṭhialmi hna miphun he an i lo lo. Annih hi phundang tein a ummi an si i Lai miphun kong kan zoh si ahcun kan fing, kan tlang, kan thli, kan ti, kan vulei, kan ram nih hin kan nunnak ah kan sersiam. Cu chung cun kan nung i cu kan nunning kan tonmi, cu kan nunning chungah kan khuaruahning vialte kha sersiam. Cu a sersiamnak le kan tonmi kan lunglennak, kan lungretheihnak, kan i nuamhnak, kan i lawmhnak vialte kha kan nunphung ah a hung cang i cucu zei in dah kan langhter tawn kan ti si ahcun ca le holh in kan langhter tawn. Mah cucu kan van rel tikah ramdang hmundang i a ummi kong silo sile ramdang le hmundang ummi ca le holh he ai dang lo. Ai khat lo, sorry. Ai khat lo. Kanmah sining te kha kanmah kokek sining in kan holh, kan ca, kan hla, kan aw in kan rak langhter tawn. Cucaah cun Lai miphun hi kokek miphun kan sinak ah hmelchunhnak pakhat a simi cu kan nunphung, kan ca le kan holh hi rak si. Nunphung cu hika i miphun pakhat kan rak sinak in a nei cia kan sinah kan si. Holh zong a nei cia kan si nain ca kan rak neihnak hi a sau rih lo. Ca kan neihnak cu magnet mirang pawl nih an rak kan serpiakmi le Newland nih a kan sersiampiakmi zoh tikah tu kum ah hin kum za le kum 20 fai, kum 25 hrawng ca kan neihnak si. Cucun caholh rianṭuannak kan zoh tikah hin sianghleiruun siangngakchia nih hin tampi kan caholh hi an rak nunter. Cucu tuanbia fiang tein kan rak hmuhmi si. Cucaah cun tuchun ni zongah hin sianghleiruun siangngakchia bu hna nih hruainak na tu bantuk nan kan tuahpiakmi hi a sunglawi tuk, upat lo awk nan ṭha lo. Miphun sinak kongah, kokek miphun sinak kongah a muru a simi caholh le nunphung a dir khawhnak dingah thazaang nan chuahnak hi atu lawng si loin tuanbia kan hmuh ciami si. Tuchun zong nan pehzulh caah kan in upat tuk hna, kan i lawm tuk hringhran. Sinain Lai miphun, Chin miphun hi saral lakah a rak rami kan si tikah cu hlan ahcun canamnak nawl zong kan nei lo, cachuahnak nawl zong kan nei lo, catialnak nawl zong kan rak nei lo. Cu tikah pupa nunphung, pupa tuanbia, kan cu hlan i kan rak sining, tuanbia sining, phungning, phung, phung nunphung le zulhphung te pawl kha tampi chan karlak ah rak tlau. Sinain kum li nga, kum kua hra luan hnuah biaknak lei in siseh, sianghleiruun siangngakchia bu lei in siseh, kan upa te hna nih an va kan hruai ṭhan i pelte kan van corh ṭhan. Kan van corh ṭhan kan van ti lio ah kan miphun kha ṭhialkamnak nih a van kan nenh i vawlei cung khuazakip kan phan. Miphun mulurel kan zoh tikah minung tlawmte kan si. Lai holh kan zoh tikah minung tlawmte nih holhmi chimmi a si. Cucu zeitindah hmailei ah kan nunter lai, kan rumter lai, kan ṭhanchoter lai ti ruah tikah lungre thei ngai. Asinain mino hna kan in hmuh hna tikah kan thazaang a chuak ṭhan. Kan thinphannak a tlau ṭhan. Atu ah kan kan hman ngaingaimi cu maivan ti si internet timi khi internet hmangin ca kan ṭial i kan nunphung zong konglam zong tampi kan ṭial nain khi nih khin kan nunphung le kan ca kan holh hi a ṭhanchoter maw ṭhanchoter lo. fakpi in zoh ṭhan a hau. Ramdang ka dang ah kan fanau a phanmi khika a ṭhangmi hika fing le tlang thil sining a tep ve lomi nih kan nunphung kha an tep kho te lai maw cu zong cu ruah ding ṭhiamṭhiam a si. Cucun ṭhanchonak nih a van chuahpi vemi ṭhialkamnak nih a van kan luh hnawh tikah kan miphun hi a hrim a rak simi kha ai cawh sual lai maw cucu cu karlak ah cun kan caholh kan nunphung hi zei bantuk lam dah a zawh te hnga ruah lo awk ṭha lo. Cu vialte kan hmailei hei cuanhmi le kan hnulei kan kaltak cangmi ruah ṭhan tikah kan zapi tein ṭuanvo kan nei. Kan miphun hmelchunh a simi caholh ca hi kan ṭial a hau, kan holh hi kan holh a hau, Lairim kan nam deuh a hau, kan nunphung hi kan nunphung kokek sining in kan dirpi i kan kan corhter, kan ṭhanter cu a hau. Cu vialte thei buin tuchun ah hi nan zapi te nan rak chuah tikah hin nan sinah pumpak in lunglawmhnak le upatnak tampi ka nei. Biazai Sivan Lian Tun nih a rak phanmi biazai pathum ka van rel ta lai. Hmun hram seh. Kan holh e, Lai peng hrinsor phuannak e, ṭhang seh tlangsang rili ne tiang, lungthli ka tum, Mang Lian Thawng bang e. Kan hla e, pupa rosung, Lai iang e, leng le val nih zai len hlawi u, cungchin cawi in sang hlei van tiang e. Kan ca e cuai lo ennak tlang bang e, fek in sang chin dir lan ai law, tluang dang tinpar ennak tiang in e. Cun a dang pakhat phun tungtu, phun dirtertu capar ca cu kan fim chimtu sunparnak lu, Lai hmuntertu kan nunphung cu kan nun eh, kan phun tungtu, phun dawhtertu zairel hla cu Dawt chintertu hnemtu kan nu, kan hlawi lai mu kan phun tungtu. Phun fehtertu kan Lai holh cu kan dirnak bu Lai phun muru chim zungzal u kan phun tungtu. Capar ca cu rel peng ko u, zairel hla cu sa peng ko u, kan Lai holh cu chim peng ko u. A donghnak pakhat phun tungtu ṭhiamṭhiam. Phun ṭanh e, sortu pa can dir in e, phungbia caholh biazai hna nih cul seh khuaza deng chin tiang in e. Phun hnem e, sunghno nu can dir in e, khirh law ral lian thlichia sul cu lungrawn khua ah zaitin rel lang e. Phun lian e, lai hrisemnak kan ci e, ngunkam vai lian nih iap loin putu ṭafar sawmrual pum law e. Phun hnin e Lai peng chankil iang zing e. Ṭhang seh na thawng hrang lian kap bang chokhlei ennak ramdawh vang ah e. Phun uk e tumsang lungpu ai lo e. Lungthlitum khiram cuan buin kam lo chuncha bang dir ai lo e. Phun cung e Zaangthar man zu dap law e, kan phung kan lam zatlang nun hna, zingnu khi bang cungah chia chin e. Phun kil e thiam thiam tah hlawn sung kan thuam e, thlatang fidi nih an iang lo, sang chin cawi lang ṭhangthar ruang nih rual nih e. Phun hup e, bukbau ṭha bang dir law e, pupa zawh tawn nun zia dawh cu chan dongh hlan tiang uai lo ding in e. Phun tung e, dong lo ramca zuam law e, khuapau chuah cun lungrawn khua ah kan thantar he hlawi lang khi ni e. Tampi kai lawm.